Tuni nisim 10 Lhadou kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao va ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Tuni Naga mi gup ho chu army police hon akivuina uva kona gakhutdoh diu ahitai. Kuki Zo chate koima army police oppose abol lou diuvin thupeh khou tah in aumtai. Naga Village Guard in Kuki Inpi Manipur KIM le State Government phatteppehna lekhathot ahin nei. Naga Village Guard ho thusoh hi namo geldau poute, kiging jinga um kala pha umpoi kanam mite. Lungmonga um thei ahipouve, kigingin in na umna mun cheh uva ipi hung soh seithei ahipoi jeh ching thei ute. Government in mihem population tam dungjuiya voting polling station hapbe thei ham tia SIR ahin gon ahin, voter tam mal in hiche SIR jeh in polling station khehsuh dingin aumbouve. Ajeh chu Manipur a hi Meitei, Pangal, Kuki le Naga ho hi double vote nei ngen ahin, tuchung SIR hi double hithei talou ding, khat bou a hithei tah ding jeh in polling station jong hapbe mal a khehsuh ding umbouve. Voter tamtah double ho hung kikah lha le masanga sanga lhom jo ding ahitai. 24 hours eikiteppeh u hin tua pat melmate gal hin kimatsah tapoute. Adeh deh a border gam kijul frontline lama ho ching thei ute. Social media mandan het tokah uva kipalpal jing diu hi kihet uvin. Na social media man thip lou jeh uva min nahin mat khah ule koima nahuh diu umlou ding, eiho kikah a kiginmona bep hung hi ding ahi. Phatseh le video kap kap mun lang achaina le nangho kitup lou chu newsroom a channel hon hin ngoh kit jiu ahi. Vote lhah thase pen hijongleng tuchung vote chungchang pi hi MDC, MLA, MP ho ding vote hitapoi. SIR, tuchung SIR hi kicha utin tija soh kei ute. Bihar a voters mihem lakh 45 ho min kipaimang. Voter card neilou ho chu India gam mi citizens ahung hilou dingu nailam mama. West Bengal a lakh 90 ho le state dang ho a ho la vote neilou ho chu agam mi ahipoi, government a kona hamphatna facility, job card, ration card le government service ho chan geiya channa thei dinmun ikot benga kona kalkhatna gamla a um lei tobang ahi e. Gelkhoh sal chingin tua kiboldoh lou chu bol lou hung hi ding ahi. BJP toh agon vote duhdah lou ihat thei mangpeh laisah a eikihat jeng ti hi dan kicheh sel a hitau. Democracy gam a chu dan dungjuiya voters ho in government ding kikilhen ji ahin, BJP khanga vang chu BJP government in ECI kilhen a ECI mangcha a voters dingu akichep childap peh jo u khang ahitai. Aumdan chu SIR result ahung sohdoh masangsa a hi BJP mi le sa dan a um thim khiu khiu u jong hung ngai mai thei. Tulai dengue natna ahung lang kit tan, mipi ikiven theina diuvin, thokang kipesah lou ding, invel suhtheng jing ding, twi kiveina mun hoa um lou ding, twi kiveina mun umsah lou ding, ahithei le phatseh a good night hal jing ding ahi e. Tua jong petition tampi um tan, Moreh le akimvel a cheng mipi hon hitheina chana dengue natna a kona kiven diuvin ikihetsah uve. PM Kisan ana mu a tua mu talou ho chun check nahin kibolsah thei u ahi, namin um nalai ham, um talou ham, ipi jeh a namu theilou ti ho nakihet chet nom ule 6909595431 a nahin kidoh thei u ahi. Pi Nemcha Kipgen, Deputy Chief Minister of Manipur in Kuki Zo chate kihen tang den ho hung kilhadoh jeh in kipa thuseina ahin nei. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngai jou, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.